Haino hailam sogo khajani takute bukhuk songrongno somung channel tinike tui phaijoka baja sana ne ekdom phumlo goi baja sana hanai ke phaidian video pa saknorok nai tongni ke nugoi manana ang tamoni baja khlai tamo roi khlai ge phaidi yango ang nakha Thalik ni baja khanya nai Thalik anaji nakha nahadi kaibrei nakha Thalik anaji no ka obono tabu khungnai Thalik chakhaite belanya kaham Thalik anaji o iron tongo bani bagai ga jotono chrai rok nobo okra rok bo sanani dorkar ta amo haike nang khugui nakha nahadi ang poriskar kai khuka kun tui be shuliya taisa khugbai mani yagulo omo haike no patla kai khukata gang kaisa maneyo ang beson rakha ek batiam pore ke tabu rakha cornflower 2 চামচ ruwana cornflower mane pore ga ang mairum gura bo kisar ruwana mairum gura bo 2 চামচ ruwana cherem angnani bagai hinga kai mairum gura aboni bagai kai rakha 2 চামচ amon pore ke taw mix khainai cornflower mairum gura tai beson mix khainai ke mix khaibai mane yagulo hinga tabu grenai powder jatiyo mosla puila renai tabu som kisa renai som remane yagulo hangke ang renai setai kisa renai ampore hangkai doina powder bo kisa rei rwana ampore jira powder bo kisa rei rwana mosla rok roi chakhangke thogo tamte bazar rok hangke moso guri bori rekha kisa gam pore hangka ang last tongke চাট মশলা কি সারি রেখা tong খাইবা রেডি করে হিংকে তারদি চাট মশলা কেমতি বাজা পকড়া রগ খেন থগতা আমন পরে মিক্স খাইনা খানা হাদি পরে খাই মিক্স খাইবা মে ইয়াগুলো তাবুক তৈরুই গালকনাই তৈরুই তাইসা মিক্স খাইনাই গালকনাই মানে তৈ কিসা খাইনা রনাই তৈ একলগে রেখাঙ্গাঙ্কাই তৈ লমই থানাইছে আমন বাগে তৈ কিসা খাইনো রনা নাঙ্গো কেমন পরে হাদি mo haike galogoi naka taisa tui nangphinai ke he tui renai oba haike no tui kisa roi galogoi nana nangota angkai ulo khai lomoi thanai je karon bishi kolom hangkai bo baja ngiabla na hadi mix khaimane yagulo ke ekdom smooth ke galogoi nanai mo haingkha gono bishi gono buya bishi patla buya ojon khai na kha angkai tabu na hadi chamus uklugo serap ka mane no thaligo bo serap sinai aba haite angkai tabu reading kha cherani bagai na hadi abon baga ang na kha karayo thok ruoi thok tungui hakyang ka na hadi Thalik angomo hai patla khai na kha na hadi building ngi tongo patla obo hai gang kai phumlogo ta patla ke helep gang kai ge phantok no bo mo hai ke patla ke helebai baja phumlogo se edi baga Thalik no bo obo hai ke na saiman na hadi tabo kaisa puila seri nai gere nai busu phumlong no rong no phunuga na thok botung khabarei disinai nahadi thok tung khabari rekha ang o jaga o nahadi phumulugui phayo ekdom obono tisai sinai nahadi suk phumulugjak ge tabo ba haike no jotono serinya bainai ke tabuk taisa riphinai norok nangkhangke thok taisa kebang ke taisa Thalik robori manai tangka ke thoga se kebang relia kom khaino sersinai hinai ge thok kebang gangkai mane taisa phumulugui phainai tebo kotor ke phumulong nai ga angka su thok boreliya ga jaga kesep haing khata hai diba Thalik shermani jaga kesep haing kha ge nahadi to phano phumulogoi phayo nahadi kotor khanyo mane phumulogoi haiman norok nugui tongo tangka obo haike no muphuna ge kaisa koimung norok jodi na ane channel o katalangai tongkha ga norok ane channel o subscribe khaire di te ani video no like di te share khaire no ni friends te family no norok ni hamjamang belai no nango sugno hambai ngai norok ano comment rogo siti norok Thalik baja no mo hairo ke sada sa ge thoda thokjak aborok norok ano comment siti na hadi ekdom phumlogjak norok nugui tongkha mo haike no ang tikhlai kya kasak cherem khai no kete kaisa no bo tikhlaiana ke abo haike no taisa haino hai sherpenai na hadi ang ekdom Thalik no kebel khaino patla khai helebai sherka mo haike norok nugui bo tongo ekdom kebel ungjak Thalik building khaino gamono bo haino hayo mo haike na seriti sanai na hadi phumlogoi phai tongo gamo ke puila shermani na hadi mo haike phumlogjak jotono norok nugui bo tongkha ga obono bo haino hai kasa khai
seri tiklainai ta abo haike mangno ang je tongmani jotono serbainai kachak kachak khaino mo haike seri jotono tisabai sinai ta naha dia se kebang mangkha phumlogjak norok nugui tongo sijagui tongo ekdom kachak kachak khai phumlogui ang bajiui nakha ekdom kothok sudo phantok simi omo haike seri maya thalik no bo mo haike seri chai mano omo belai no thogo bo haike gecherai rok thalik simi som sotoi buli seri reke chana naya omo haike mosla rok bului chara khangke papsisi yoksisi ke borok thokjago ta aboni bage omo haike norok chari mano cherai rok no bo haike naha dia se kebangma mai be phana chadi bukja phana chadi kunungya ke chakhai to kaham je thalik no ka angkhe muri be chana hane mane urum bai chana hane angkhe nakha nahadi ang urum bai si chanai omo haike ekdom cherem cherem khaiye urum bai chakhai kheno thogo norok bukja phano chaimano haike mai be phano chaimano norok je musung tui norok chadi khakhayo norok buji mangkhana hanai tini ni bage swngnang siteng taisa norok be malai phinai haino hai next video o hambai।